Zievo viwe, hau Akashvani Kohima, tsie puotei theva keba 6 di tsevu 15 te, süla Angami mhathochie sedetatuo, a rhenuo pie nyü bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko, lisi mu advisor Mhathung Yanthange, Nagaland sorkari liecilierhie chatsa, mhachü kehieketuo thehie chükezhü pushü. Justice Lanu Sangam Jamir-e, dienya kecükecü geinu, kejüketsopfümia mezhieko vaphilieketuo pushüte. All Commercial Vehicle Owners Association-e, sodu nunu sede di, uko bagiko peta motaketuo pushü, thedzeko pede kepushütuo. Agricultural Sciences School, Nagaland University, Medziphema Campus bu pesoshü di ndu Sustainable Emerging Approaches in Agribusiness Development kehou pebalie. Lisi mu advisor Mhathung Yanthange Nagaland sorkari rei liecilierhie chatsa thehie chükezhü pushü. Puoe mhatho chü kephi ki, kishükinyi chatsa ketsopfü nyikecü rei pushü. Siro vorketuo tei nu thenie hakemhieko la mharhü kesa se mhachü voketuo ra keba rei pushü. Nagaland State nu judicialko mu advocateko la 40 hours mediation training program-u ndu kewhira nu sedelie. Guwahati Achang Riyam Judge mu Executive Chairman, Nagaland State Legal Services Authority, NSLSA, Justice Lanu Sangam Jamir-e Indian judicial system-u kethu keru yazübo puo kecü la rübei zokemo, themiako hau nu u kepele ba sekecü la rei rükrükecü pushü. Puoe mhatho hau kejü ketsopfümia la rei kemevi ba se üshü. OSD Registrar mu Member Secretary MCPC India Midam Riyam, Mezüvülüti Therie, mediation mhatho tse, thenieko pfhü mu chü kemezhükecü, bie kerükeshü, kemevi pevi salie, mha pepikelie chako pfhülie, mu thedo nu kepfheko kelie chülieketuo nu partyko khruohishüketuo pushü. 14th Nagaland dziehakelie 2023 teiu nu, bagi se sorkari mhatho chükecüko state sorkarie puo zha sushülie mo baketau la, All Commercial Vehicle Owners Association-e sodu nunu sede di chaka bandh baketuo keyieshüte. Bagi kekha hau Mokokchung District nu rübei zo monyü, district kekreicüko nu süko Tuensang, Zunheboto, Longleng, Peren, Phek hako nu rei pebatuo. ANTA Mokokchung unit keseu, Tongpan Pongen-e Akashvani News Kohima correspondent pesikeshü nu, state sorkarie thenie zha 31 mhodzü, bagi zhako pete su kemecüshüketuo die khakeshü la, bagi khaketuo hau keyie se vorta shü. Derei puotei chiekeshü nu raka sushü moketa la ziephie zha 3 nunu sede di bagi kekha hau bataketuo rei pusashü. Nietsie thedzeko Akashvani Kohima nunu dieyiekeshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app siro YouTube channel AIR News Kohima mu Akashvani Kohima program nunu rei live rünyülie viwe. Nagaland Home Department-e therietho puo chü di ndunu State Civil Secretariat kewhira multi-tasking staff, MTS mu peonko uniform se parshüte. Home Commissioner Abhijit Sinha bu uniformko keyie pie Nagaland Secretariat Grade 4 Association tsüshülie. Puotei hau nu Abhijit Sinhae peonko mu MTS liethomia la uniform kemeyie se kezashü, mu hau geinu uko donu kedie ze pevikuolie, mu u mhatho nu u nünyü sakuolieketuo pushü. Süsie rei puoe uniform hako methuo khakeshü mu liethomia 567 kebako pete bu merei bu nu u mhatho chükecü teiki se phreshülieketuo merü keba rei pushü. Sangtammia uniform se sedekelie geinu merei bu nu peonko donu u pie kemesi keleu bie pekralieketuo pushü. Süsie rei Sangtammia uniform khakeshü la Home Department thezieshü. Mu uniform hako geinu Secretariat rei hu nu mhachü keba liethomiako rütaketuo rei pushü. Town Council Hall Phek Headquarter nunu Dr. Pritpal Kaur bu miamia uthuo u lhitho lhie sedekelie mhathochie Kedojü teiu sedeshülie. Kedojü hau thayie bo pie mhachükecü mu dzierhithoko la pekuo di pebalie. Puoe puotei hau nu themia vor kepekrokelieko bu kemeze kemelu vieko se u zha chü bata monyü, u kele kemedo keviko se par mhachülie di, thie thie kelhou hau la shükirüka pfhülie morokesuo pie themiako chieshü. Puoe khriekesamiako bu rei u mharhü keviko se mhachü dojülie morokesuo, mu hau geinu u society-u rei vikuolieketuo pushü. puoe themiako bu keze kro chülie di thelhi the nu rei kekhruohilie nu shü. Kedojü hau Phek Police, Nagaland Tool Room mu Training Centre, siro Phek Town Youth Society-e khriekesamia leshü phrülie di mhatho ngulie mo kebako chatha mu chü kethepfushüketuo keleu rei se keseshülie. 7th Captain Late N Kengurüse MVC Memorial Football Tournament 2023-u ndu Indira Gandhi Stadium Kewhira nunu sedeliete. Team 15 vor ba mu hako bu ziephie zha 9 ketso rüzhü votuo. Rüzhü sede kehou nu Major General Vikas Lakhera IGR North bu sokhrie chüshülie. Puoe u country nu Indian chüpahimia puorei Captain N Kengurüse kethepfu ze keduokeliecü üshü. Mu Nagamia nuonuo kekra vo terhü nu mia ze u seyieu la kebiekecü rei pushü. Lakherae rüzhümia puo ruopfü ha Nagamia ruopfü kemhie üshü, ketuca ruopfü therhu kecü di kebiekecü. Puoe vikelie sü puo rübei zotuo derei ketuca kemezhü nunu rüzhükelieu mha kemeyietho üshü. Rüzhü sede nu Thema Khie Kidima FC bu li 4 chüpie, li kenie chükelie Lozu FC Zunheboto tsüwa di kuolie. Thedzeko tsite, nko tsiezhü keze kenei sedenuo zatsü mu puo zeko chükeshü ketse kro puo rünyülietuo.